بسم الله الرحمن الرحيم. قل كيرم تكي تاتو ғасырмаған мен ғасырға қорландым, дерт талаған өрт жалаған орманмын. Аждахалар омыртқасын опырып жүр көгінде тұншықтырған арманмын. Скип де мен, Уилсон де мен, сақта мен, тәңір өзі тәжілеген тақтамен. Ен жалғанның егеседе кетпейтін қолқасына қатып қалған қақтамен. Мен тарийық, тарийық менің құлымдай, изектейді күн түбінен құлындай. Күнбегі елім күймелері сыңғырлап, күстабандар кеткен үсіп жұлындай. Содан менің қағанатым қақ болды, тағым күйіріп тақ сіретке тап болды. Көкжиегім көзін жұмып көр болып жасын тағдыр жадауларға жақ болды. Күстабандар кіреу келіп өткенді бір рауыққа көрсетпеді көктемді. Ар ақиқат көсім басын көтеріп, кереңгезең келмес көксіп кеттенді. Көгелімін көкіректі арман көп, бір ұлымын бөрліктен танғам жоқ. Қайта тұрып келем міне қасқайып атандарды, атандарды қақырата қан.